Rahafifu. Waibu, Rahafifu na hadisi ndjema. Ele djimbo kadja ba televizio, ngwadjo na ulikazeni ngwandzo djo tamani ndo. Mama hangu, papa hangu, kukwa hangu, mwana Fifa, Siti Nuru, Maumari, Maumu, Nazamu, Mahikima, Ufata, Abidina, na Malitfi, Litfi, Solahu, Mabaraka, kukwa Litfi. Manuzula, Nuzla, Marahama, na kukwa Nuzula, na Nizari, na na Manzi Fata, na Sami, na Fuswati, na Tabushiru, na Bushra, na Bushiru, na Zifata, na Kabaila, na Papa Bushra, na Mabrahima, na Saidi. Basi. Amba no wandru piya wadiwaza. Wandru piya na wadiwaza. Ewa, marahaba, apvo marahaba mendji. Wandru wanduka mwana hangu hakanda na watamaniye le djibu, apvo nge tsirenge shabaha le djibu lintamaniye, ndopvi e mwana hangu Galia, udjihundro Itsandra mdjini, ngamo mbushiro bahati ndjema. Na mfumbili ndjema, haya, haya. Apvasa ini ngamdjo na suali, e mwanamshe kao ngo pvandru mhono mshe, ngo mwana ngo parondo. Mporo mwana Halima Saidi. Ewa, ndami hau ndawe? Ndami. Ewa, pvata pvanu miporo mwana Halima Saidi. Eye ngawe na maha minga? Na maha mirandaru. O mdjini hanyu ndahu? Vuni ya Bambao. Eye ngawe na maha, amba ngawe na maha mirandaru. Ngawe likoli hau kutsi likoli? Ani likoli. Ye ngodjo shinda uniwa, ye ndradaru shizungu izonga? Ndradaru? Shizungu izonga? 7 ans. Iyo 6 ans, habari shiye? 6 ans. Eye ngawe klasi hindri? Ani si maternelle. Dahu? Dohamengi. Dohamengi. Iyo mama huyo parwa ndo? Yo parwa Ishata. Halafu yo fanya hazi ndahu? Yo fanya hazi ho dukani. Ho dukani yo do uza hindri? Yo do uza tamanti, zile mtuzi, sardine. Epva ho dukani wodjuwa huza mbapvi hau kudjuhuza? Wodjuwa. Eka ngo huzo, ye sardine riali nga? Riali 100. Ah, sardine. Ndzima hau izo mbili? Ndzima. Ndzima 50. Apvo ngodjo do uliza ndru hali hau. Halafu mapapa yo fanya hazi nda? Yo fanya hazi yo tsindza miri. Ui! Apvo ka tsindza wana miri mndru ambia nipve mbapvi, ngodjo mwambia kuna mwambia. Djo mwambia. E miri ni yo do renda? Yo do fanya miwango. Ewa, ayetsoka ajali. Apvo nge msafara leo inu, e nyumba hangu, papa mwana Halima, ka, e mwana Halima Saidi, mwana Halima Saidi, e do djo fanya miwango hangu. Djo mwambia kuna mwambia. Djo mwambia. Nge pvaka usoma nga mndru mdu hazi, udjo djibu wafanya hazi nda? Tsidjo djibu nifanye hazi ya bwabwe. Oh, oh! Ilo bwabwa la hazi, ema ele bwe li ngwandzo djo lirende? Ni leo baiza mwadeni. Ehe. Ngono, walo ule pia apvo nge, e mwanama Najimdin Umuri. Racha pvanu, nasi na harumwa takriban mfumbira, iwona na harumwa mwisho la haya. Twaish, twaish, twaish. Mfanya ensemble général. Twaish, twaish. Sha pia, kao, ndio, kaya ilazimu. Ndo usiku wa leo hunu, ngelazimu haini mwana Mwikoni, imkaye ntsi wa ifubani yahe, imkaye ntsi hantu wa rohoni yahe, yauka leo yinu, risa rihauwa, ukale wa nyumeni, usoni, ndao. Leo yinu. Kapvatsi mwana mwa mdji. Kapvatsi mwana mwa mdru wa Mbwani, kapvatsi mwana mwa mdru wa Dju, e Ikoni ngiyo ndzima randzi. Sihisa makalima. Sijora wawaze hana za garaji nihisa makalima. Yo furaha. Sisi sha pvanu leo, ushangiria ze ndjema zinu, mana kamtsoka ni suko yao. Nde furaha, nde raha, na wono hao. Aripakao, orna ne maila cha Liko, masita cha Likoni. Inshallah. Ni mwangalizi wa tukufu, namwonao, haiba ne bashasha zilo pvanu pvanu. Nde furaha ne raha, zilo shababi wa Ikoni. Holiho, nde amani no usalama. Hapvo zazidi uhala dara harumwa mdji wa Ikoni. Ngasi pvanu djumwa bashasha, ngasina le goma suku ya leo unu, ngasina na ntsapvuho zindji, zindji, zindji. Ngaromba Mwenyezi Mungu, haina wamanao, waandzane, ra ntsi, ra mdji, ra mraya, ra daho, ra mwananya Mungu, ra mwandzani wa Mungu, rihundre amani no usalama, ba Mwenyezi Mungu kana udjuwa yarisamihi pvatsina eka ngarisamihihanao, si wanadamu. Apvo nge si wa Ikoni, ridjandzanisa. Ngamwonao haiba ne bashasha zilo yapvo. Wassalamu alaikum, watukufu, waangalizi watukufu. Marahaba. Zidumu ha mdji kamwe ngameze redjelea ili rakaya, rike ha wema, risike hama pvaparo pvira ndrongo. Sha rike ili hama nde midji, rike ndrongoo kamwe ngameze Ngazidja ridjushuhudia ha nafasi. Ndrwani ndjema ndrovu, pvaheri ndrovu Ikoni, ho leo. Ili raka rikaye ndro, rishiliane ndro mwishiliano. Na riziki yo barini, leo pvo dju, reze rehema za Mungu, utukufu wa Mungu. Waka unu mdji wa rehema na baraka na amani na usilamu mwindji. Harumwa midji ya usilamu ke majirani wahatru rangu Fufuni rangu Mbashile rangu Nkazi rangu piya, majirani wahatru rangu Mde rangu piya. Ungana Moroni nde capitale. Tsisi piya. Marahaba mendji, hauka djibiwa, ngudjalaka, anise hadara, kuri djabu ya ukana, siwasaya, kama mwa. Apvo nge ngudjisababisha ka pvanu shetwani asaribauha, ndzima, elewane, hauka, ayi, wanu wadzima, msumba takuwa, hauka, munda msikiti, kiri ya ukana, ngoni ngo, kabasa, sartsanganya matsa, rende usoni, rishinde rione, awekao, ngadjo kuangayo, djo kana faida, no mdji wa Ikoni. Marahaba mendji, haswa tangu shababi, haukana, leo kakapvatsi shababi, ima harumwa mdji, apvo nge kapvatsi mdji, apvo nge ngarombiao ye mashababi wontsi, rihundre amani, rihundre usalama, rike ha upvamodja, e shetwani ikao, ika irindjia mozitswani, ke pvanu isa iribashauha, e Rabbal Alamina, apvo nge ngaridjo hombea ze ndjema izo ndizo ridjo hombea, na ulamko wadzima, Mngu yadjaanliye, Mngu yaribashauhe, yaritowe harumwa izo ndizo ntsi pia. Apvo nge izo ndizo ndjo shinda nitekeleze, usoni mwa walaikao, ndo waridungao harumwa habari hama nda izo. Kakana kulweri, mwishano madji e kakana kulweri. Mwana hatru ridjwandza ridjuwe, ngawe namna hale wadjwandza mtekeleze. Nge amba rishi. Hala halele na hale ndrabo. Waka mdru mbaba na mdru mdzadze. Wakapvala hata wazaa mwana. Yo uparwa ntsidao. Wakapvala hata wazaa mwana. Yo uparwa djwayi. Watru shopvala wakapvala hata teski. Wakahandza ndo watembe pvahe. Ntsidao yamba bo djwa na watembe pvahe hamba. Hamba pvahe ntsidao hamba bo djwa te. Pvahe djwa hamba bo ntsida te. Pvahe djwa ntsidao hamba bo djwa trende pvahe. Pvahe djwa watate. Ede hata ndziani. Pvwa ntsidao wahe wakaza dja lina mpuha. Ah, le djwa litsopaswa pia pi. Ailo djwa ila kudumi hau djwa ila nkuchi? Ha? Lo djwa ila kudumi hau djwa ila nkuchi? Kutsudjuwa? Isho isi. Isho hindri? Isimu. Rongowa rishiye haku. Isho isimu. Ewa, mwana hatru ridjwandza ridjuwe. Epvanu mwana hatru udjo heza mna djimbo tsola. Ah, ngeheza rishiye. Asudeti udiso. E, ngodjo shinda udo heza no zina zila. Ah, nge ima udo zina zila no heza. Asudeti udiso, emana na hutsauwa, emana na hutsunguwa, ndopvo ukaya we mwema. Asuteti hudjiso, le mana na hutsauwa, le mana na hutsunguwa, ndopvo ukaya we mwema, wadja wendji na wendji, kudjafa haho, hamba ndami, mi nde wahaho, wadja wendji na wendji, kudjafa haho, hamba ndami, hakika, mi nde wahaho. Ewa, hakika, e mwana hatru hashindi hadjibu pia izo yauzisiwa, hauka haheze mnadjimbo ikayo hata mimi tsende mashi. Mnadjimbo lo kaunihezizia mimi, hau? Ha, kaunihezizia mimi, hau? Ngamwisha, mnadjimbo ari wahangu, ha? Ari badasi kaunihezizia pia ze sifa zinu. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru tamani djimbo. Ele djimbo wakandza litilwa pvasa inu, e udjo litamani ya ndo? Ando tamani ya mama hangu, papa hangu na Najimudini, na Samblagi, na Marahaba mendji, Halima, marahaba mendji upande wa Halima. Na Jimla wona dungana mi naye, na Majimla, na Farahani, na Masalda, na Dede, na Janshi, na Zakia, na Miradi, na Natija, na wana na waduwaza pia. Ewa, kutsina ta mndru amduwaza tsena hau? Basi hau. Ewa, ngamwishiyao ndro. Ewa, ula mwisho ngono tsula ulo pvala ngotsamba ari mdiwaza. Mdiwaza. Komjeshe sima, ula yo pora ali maulida, ushiya? Lo pora ali maulida shele kadasaya. Ewa, ngawangalizi watukufu wahe Jabal Télévision, ngamwenshio harumwa ompango hatru na rihadisi no wana, e makati yanu ngambauso upande wa mumeni wahangu, ni hadisi ndami na mna mhana hatru tso ikayao, hadjihudumu ndrondrondro, mndru nguono, mna mwana ikao hadjipanga, namna ikao ngudjo shinda yadjibu ye masuala, namna ya udjibiza. Mwana hatru, ridjwandza ridjuwe ismu yaho poro ndo? Kamaria Kamal. Kamaria Kamal. Ye mama? Yo para Ndjizi. Ndjizi. Oh, la, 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 ngamwishiyao. Yapvo ngudjo nipvamba Ndjizi hau? Ah, ngudjo nipvamba pvi? Kuna unipva? Ha. Ndjaelewa, kuna unipvamba Ndjizi. Sabu Ndjizi yo udjipva, pvo papa we na dzina djema, wesi papa we udjipva, hau? Ye papa ufanya hazi ndri? Yo ufanya hazi pêcheur. Yo ufanya hazi ya pêcheur? Oh, yo hazi nkuu swafi. Yapvo ngudjo mwambiya nipve mnaifi, kusuke kada zingara mnaifi. Ha? Ewe, eka papa ho tsimparisa, tsimuzisa ndjo mwambiya. Haya, mwana hatru, omdjini hanyu ndaho? Bangwa la Hambu. Bangwa la Hambu, ngaripveshela marahaba wananyasi waho mdji wa Bangwa la Hambu, hauka ompango unu wa uzingara hindru nkuu, usiku wa leo yinu, ngamwona mna mwana rakanayi hapvo mdjini Bangwa, weyi wa pvili tsena, ngaromba zini zido dumu, wandru wado shinda urenga ompango unu ha undru. Mwana hatru, ridjwandza ridjuwe, ye ngawe likoli? Ngawe likoli? Klasi ndri? CP2. Ngawe klasi CP2. Ye 1 plus 1 égale à ndri? 2. Ah, yapvo koli nge CP2, 1 plus 1 égale à 2. Mwana hatru ridjwandza ridjuwe uzo kosoma likoli, ngudjo shinda urisome mbapvi? Ah, nge soma rishi. Bonjour Sarah, bonjour Ndere. Tu viens avec moi ? Oui, j'arrive. Dépêche-toi, le métro est dans la rue. C'est notre promesse. Oui, notre classe, notre classe de petits, notre classe de à côté. Attention, voici les mains. Bonjour les enfants. Ewa, marahaba, ni weyi fundi ko somese mwana weyi, hauka hashindi hadjibu ndrondrondro ye masuala, le suala namuzisa pvasa inu. Mwana hatru, tsidjwandza nuzise mna suala. Ye alifu yipva uso ndahu? Ndahu. Ndahunu. Aha, ye hunu. Kuti alifu yipva uso hunu. Ndahu. Aya, ye wadju. Ah, kadasa ya katsuzisa alifu ipva uso omahalani pia, wishiya. Alifu ketsina pvanu yapva uso spécial. Ipva uso mbinguni, ipva usoni, ipva usoni, itsopva uso mahalani hontsi pia kadasa ya, wishiya. Mwana hatru, tsidjwandza nidjuwe papa yofanya hazi ndri? Yofanya hazi ya hulowa. Ya hulowa? Ah, apvo mndru mabani bele mna hefi, wishiya. Ehe, mwana hatru, tsidjwandza nidjuwe, epvanu wodo tsabu hamba pvi zila? Ehe, wanadjo kuwandza swafi swafi ndri, kangu tsabu. Mapupe. Mapupe? Ah, mapupe wa mndru ndo tsabu sadje. Wodo rongowa mbapvi zila, hau mapupe wodo renga mbapvi zila? Ah, mwana hatru tsidjandza nidjuwe. Ye ho shioni, wosoma ngo shioni? Soma rishiye zo kosoma shioni. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Yambe Mtrume ya Mwenyezi Mungu, rehema na amani nazimwendee. أبردوا الطعام, namrentse shahula shipvo. فإن الحار, ba hakika shahula sha mdro, لا بركة فيه, sho kashikana baraka. Ngamwishiyao ye hadisi yatekeleziwa ni mwana hatru, hauka mndru atsudola shahula sha mdro, hauka ladhima shotsopvisa mndru wo ulime, tsi basi tsena she kashikana baraka, izo ndizo mwana hatru yasomesiwa ho shioni. Marahaba mwana hatru. Mwana hatru ridjwandza ridjuwe. Ngawe mna hali wadjwandza umtekeleze? Risoma rishi. Aya halele na hale ndrabo. Waka mndru mbaba na mndru mdzadze. Kabla hata wazaa mwana, yo paramètre. Wamba kana kakarza, ekarza mwana ngardo mndru Kilimanjaro. Hende shioni hamla. Hende shioni hamla kana. Hende shioni kudjani shioni nadhiri hamba bo mdzadze nambie nadhiri waneshe ha. Utsani mposhe tsaho ndjiposhe tsamba kana karza mwana ngardo mndru Kilimanjaro. Wambe ha, hende aparisa mndru kukwamba, wame eka mndru hende mndru kata hamba badi mna mdjondja, hende hata, nde harima le guba hamba ukana, hamba ukana, amba mbani, ewe ndo, me mame. Ehunu kaudjerende, eyan. Mamba haya, haya. Basi, ngitimizi za mwandzani wangu. Basi, ewa, ngwishe mwana hatru, hashindi hasome, mbapvi yashinda, hauka ngamdjuwa ukana watoto ngwao watiti hakuu, yapvo eka wadja pvanu nde mwendo wa diwaza, ngibidiyo rido rengeana haka watoto ngwao watiti hakuu. Mwana hatru tsidjwandza nuzise mna suala mdzima. Eka hwambilwa urenge djwaila kudume, hau djwaila nkuhuntshe, e udjo renga ndali? Zabari? Zabari? Kutsudjuwa? Ila nkuhuntshe lo udjipva na la kudume? Ah, sabu la kudume lo udjipva. Sa ilo wandza ila nkuhuntshe hau. Ewa, mwana hatru ngamwishiya amba kana ngodjo renga ila nkuhuntshe, yapvo alama ya ukana kudume leke lizaya, ladjoka lihusu djwai. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru tamani mna djimbo. Ele djimbo lidjoka utriwa pvasa inu, udjwandza ulitamani yendo? Mama hangu, na papa hangu, na mdjomba hangu, na mdjomba hangu mbaba Miraji, na mdjomba hangu Mbelizi, na mdjomba hangu Ayuba, na koko hangu Mma Hasani, na mbaba hangu mbaba Hasani, na koko hangu Mma Halima, na koko hangu Mma Aisha, na koko hangu Mma Dudu, na Mma Plaisir, na Mma Abudu wa Djilani, na Abudu wa Djilani, na Nadhrati, na mwana Amina, na papa Nadhrati, na Plaisir, na Maulida, na Basi, haura. Ange shele yando, shele kenga na mndru mdiwazi. Na baba Mardi, na mama Ruzuku, na Saltuna, ne mwana hao, na Basi. Na Matwawilu, na Twawilu, na Kalathumi. Ewa, wandru wandru watamania wale djimbo la pvasanu basi hau. Ewa, ngamwishiyao ye mwana hatru, haonesa, owandru ikao. Na maila langu. Na maila nyangwe, basi tsena haura. Bahi hau. Ewa, mwana hatru hashindi hauzisa, hadjibu ye masuala yauzisiwa pvanu, hatamania owandru yakandza watamanie, apvasa inu ngamdjoka uha upande wa mumunu, harumwa mumuni, omume wa mshe wahangu, ni hadisi, ndami na ikayao hadjihudumu ndrondrondro, apvasa inu, ngamdjo na uhadisi, ndami na mwana woyi, mwana hatru, ewo pora ndo? Kalathumi. Kalathumi ndo? Ali Abdallah. Ali Abdallah, omdjini hanyu ndahu? Bangwa la Hambu. Bangwa la Hambu, ngarembeshilao ni marahaba, aka ompango wa leo, muzingara hindru nkuu, ngamwona wana waheya pvanu wontsi pia, haina mwana mdzima, heni mwana pvanu, hapvuha harumwa omdji wa Bangwa. Mwana hatru upvuha mdji harumwa Bangwa, ndi namna iyo hau, hamba Kalathumi. Empapa hufanya hazi hindri? Ya magari. Ya magari. Ah, iyo hazi nkuu swafi, apvo ndo pvahisa mbapvi? Eka upashia udo hivo djisantedje. Ngona ube zila? Okono ube? Ah, mwana hatru ridjandza ridjuwe. Yenga wa likoli au kutsi likoli? Ntsi likoli. Zabari papa watso uta likoli. Raha? Ah, yapvo raha, ngono kana raha kutsi waundjia likoli. Sha pvaka hende, mama kana bopa, sa tsipviri, Jabal Tele, yapvo nge bidiyo, untria likoli, dingosi mwahani, wishi. Ehe, mwana hatru ridjandza ridjuwe inga oshioni. Sumarishe zo kusoma shioni. Abi Borita, na mrentse shaula fi, na pika shaula shambi, baba kansi, shoka shikana baraka. Ewa, ngamwishiyao, wana wadjao pvanu, waonesa ndro ze hadisi, rasomesiwa ne mafundi, haukana mndru atsudola shaula shamro, hauka shaula shamro, sheka shikana baraka. Ewa, mwana hatru, rizondza ridjuwe. Epvanu mwana hatru, wo ushinda uheza mbapvi zila, udo heza mbapvi mna djimbo? Heza mbapvi rishe mna djimbo? Aye, aya, tije mi ngamwandzo, nihezeze mna djimbo mwema, je love mi nawe, yapvo zisa hondopvi, subuti wambe kandami, yapvo lawa selawama, wandru na wabaya ndziya. Ayayaya, DJ ngamwandzo, nihezeze mna djimbo mwema, nililo veda mi nawe. Ewa, ngamwishiyao, mwana hatru, hashindi haheze mna djimbo mwema na uzina, hautria wanantsenga tsawala. Mwana hatru, rizondza niuzise mna suala. Epvanu, eka wambilwa urenge rudju na nyinkudu, ye udjorenga ndayi? Rudju. Rudju? Ye nyinkudu za baro tsudjorenga? Kutsuhandza. Ah, etitiri kwa pva inu ni couleur hindri? Pvanu. Nyinkudu. Sha inu tsi rudju hau? Kadasa yakauzisiwa rudju na nyinkudu, no pvakana yo couleur ndzima hwishi. Mwana hatru ngwana hali wakandza uonese. Amba rishiye za mwandzani wangu. Rongowa hakuu mama hadja hwishi. Amba mna haleza. Hala halele na halele ndrabo. Wakani ya mtiti na ni yamu. Kapvala hata ni yamu, ni ya mdzadze kanipvendze, ni ya tsipika limetera, ni ya hanifuriza, ni ya mtiti. Ni ya mdzadze kanipvendze, baba kanipvendze, ni ya tsipika limetera, ni ya hanifuriza, ni ya. Ewa, mwana hatru hashindi hamba ye hale yahahe ikayao haitwaliya ndrondrondro, hauka kadjaka unyanyara, hata mbapvi titi ngono tsola Ali Maulida na Suri Saidi wadjiviwa namna wakauhambia emna hale hula. Mwana hatru kamndru hadja hunu hama kamalanda, mndru tamani mna djimbo. Emna djimbo udjoka ukazwa pvasani udjandza utamani endo? Mama hangu, mabudu, na buda djilani, na papa hangu, na buda djilani, na Djimutini. Marahaba mendji. Na Halima Saidi. Upande wa Halima Saidi, marahaba mendji. Na Samblagi. Na Naswiri Saidi. Weno Naswiri Saidi, au beshila marahaba. Na Maulida, Tawilu, na Papa Kamaria, na Kamaria, na mdjomba hangu Mbelizi, na Armia, na mdjomba hangu Ayuba, na mdjomba hangu, na mdjomba hangu Baba Miraji, na mdjomba hangu Kope, na na Mailalangwe, na Maharmia, na Basi. Na mpango wao watoto pia. Ewa, sha ngawena wamdiwaza, eula koto journal. Wamdju? Wokudjola koto journal, wokudwangalia télé. Wokudwangalia télé. Ah, ngono ula djibu leso, ha, hudjibulia hamba koto journal kadasa yo pora Mmadi Mwandjia, wishiya. Rudeshiye journal, rudwangalie journal, kadasa ya udja umdjuwa. Ah, ewa mwana hatru, hashindi, hadjibu ye masuala ya uzisiwa, apvasa inu, ngarudjo kauha upande wa mume ni mme wahangu, rihadisi, ndasi na mwana hatru tsoyi, mwanamshe, katika ole bakia la mwando linu litsorengwa ni wanawashe wa Ruvu, ikayao wadjitayarisha ndrondrondro, hauka wadjibu ye masuala he namna ya udjibiza. Wana hatru, ridjandza ridjuwe opora ndo rongoa haku? Harmia. Harmia, Harmia ndo? Harmia Kamar. Harmia Kamar, omdjini hanyu ndahu? Bangwa la Hambu. Bangwa la Hambu, le bakia la mwando linu litsorengwa ni wa Bangwa pia, yapvo wa mdjini Bangwa ngarimbeshelao ni marahaba, hauka ngamdjuwao yaukana zinu ndjema za mwana, ladhima mndru kazirantsi, kazibadingu. Mwana hatru, e papa ho pora ndo? Kamal. Kamal, ye ufanya hazi hindri? Pêcheur. Pêcheur. Wana wadja wanu wontsi pia, mapapa hao ufanya hazi ya pêcheur. Yapvo hakika, wana ngwadjuwao ye hazi mbaba hao wakofanya. Tsi basi tsena apvo nyontsi pia ngamuyoni mfi. Apvo ne mndru nambie papa yaukana Najimudina, amba ukana ne mndru nanike mfi nimbeliliye mwishi. Ah, e mwana hatru, ridjandza ridjuwe. E mama ufanya hazi hindri? Ndopvo shindoni. Ndopvo shindoni. Shi yo ufanya, yo uhuza. Yo uhuza. Yo uhuza ze mfi. Yo uhuza ze mfi papa hakubalia. Ah, mwana hatru, ye ngawe shioni, hau kutsi shioni? Ngamshioni. Shioni. Ngawe shioni, ese mari shiyo jo kosoma shioni. La ilaha. La ilaha. Be mtrume ya Mwenyezi Mungu, rehema na amani zimwendee. Abilidu taam, na mlenshe shao la shiba. Hakika, la ela la hara. Sha mndru, la baraka tamfi, ishikashika na baraka. Mwana hatru hashindi hatowa mna hadisi mwema. She hadisi inu nyontsi pia ngamtsongo yambe pvanu fundi wanyu mdzima. Ewa fundi wanyu mdzima nyontsi pia hau. Ewa, yapvo fundi wanyu, rimbeshelea marahaba mendji, holiho, hashindi, hamsomesani ndro, hauka ye hadisi, ngamwisomao ndro, he namna hayo. Mwana hatru, ridjwandza ridjuwe. Eka wambilwa urenge blanc na ndjeu, ye udjo renga ndayi? Blanc. Blanc, ye ndjeu. Kudjadjo renga ndjeu? Zabari. Za sawa. Izo sawa? Ah, sha uka wambilwa, utsishia pvo mama haka hunu ngoni ya pvala amba ukana rizo sawa. Ari micro za. E mwana hatru, ridjwandza ridjuwe, inga ushiye, inga we likoli, hau kutsi likoli? Ntsi likoli. Kutsi likoli. Zabari watsutilwa likoli? Ndapvo lo mtiti. Ndapvo lo mtiti. Ewe ndo angalia, ompango ko udjibiwa ho Jabal TV swafi, swafi, swafi ndawo. Nde watoto. Ndo watoto, zabari ko udjibiwa. Ye unu kaudja zabari. Ndapvo lo babusiwa. Ndapvo lo babusiwa. Ye unu kaudja zabari hunu. Kaudja na hadisi ya sina. Ukaudja na hadisi da sino wana. Emba hindru wayiona hunu wadjodjibiwa, eka rihiso mpango nu tamani yendayi. Mama hangu. Tsi nde namna yi. Tsamba ukana, nde mba hindru yiona pvala, Mwenyezi Mungu zilo pvala pia wadjodjibiwa, eko mpango uhisa nihunike kutsudju. Kamera. Nde kamera. Ah, yapvo kamera, iyo mbapvi iyo ngodjo karadhi. Enda ipvi tsi kutsudjuwa ya sa tsena hau. Apvo kamera karihisa, yapvo Abdallah Thumani, ngodjo ramase mba kamera, be mwana hatru amba ngwandze kamera ibale ndza. Aridi ya babu studio ho pvahe, ya ndo babu so wana, hama ni namna koka. E mwana hatru, ana mna hali wadjandza urambiye? Ah, hamba risheza. Hali. Rongowa hakuu mama hadjaishi. Binti. Haneji. Rongowa hakuu ngono mama hangu subabu habari. Rongowa hakuu za. Rongowa hakuu. Mapindu, mapindu. Mapindu, mapindu. Ah, ngamwisha ula mwana hangu rongowa hali ya shiswahili. Na mi tsidji shiswahili, yapvo ntsudjuwa uyifasirisha, e mwana hashinda djibu, ntsudjuwa pvanu, ndapvo tsushindo titando sha ihali ya kiswahili. Mwana hatru, e pvanu ufungu nga harumwa etsumu? Ufungu nga? Ndzima. Ndzima inu ba? Ha? Yende tsimondo kwa ufunga tsumu ndzima? Mwana hatru udjuwa eza mnadjimu? Aye, zarishi. Furahani. Mwana mema wa heli, nuru ya dahoni, mtowa maudu. Basi. Ewa, ula mwana hatru, hakika, hadjidafiu, hauka, wona mnike micro, ndjamwambia azine, sha tsorenge micro, aduboseni, na uzina, na utia, na nshenga tsawala. Yapvo hakika, ye mwana, hahisa nguvenushiwa ni namna ya udjuwa namna kabidi yake chanteur. Eya kaweze mnadjimbo lando. Shamsia ndo. Shamsia. Ehe, eka mbila Shamsia, eka Shamsia ba udja urenge mdru heza udjo kubali? Udjo kubali? Udjo kubali hau? Mwana djandza nuzise mna suala. Ye madji hana couleur hindri? Kutsudju. Rongowa hakuu, djesha, denga hakuu mama hadja wishi. Kau haunuza, mama. Tsikadja ya na couleur. Sha ngotsongoziwa, mama hotsi muno kotela ngotsongoza. Madji kadja hana couleur, de namna iyo. Mwana hatru djandza, ele djimbo lidjoka hizwa pvasa inu, udjandza ulitamani endo. Mama hangu, hakuu. Papa hangu, mama hangu, na papa hangu, na Fasanti, na Mashalmila, na kuka hangu, na mbaya hangu, na Plezidi, na Mabudu, na Budu, na Amina, na Mabudu, na papa Budu. Basi. Na papa hangu. Basi hau. Asheli yandro shele fundi hau na fundi wao kutsumtamani? Kutsumtamani hau. Basi. Nando vitseni. Na tonta hangu, na kope, na tonta hangu, na Ayuba, na tonta hangu mbaba Milaji, na tonta hangu mbaba Bwatu. Baba Bwatu. Basi hau. Ewa. Na Nasur Saidi. Ewa, Nasur Saidi, hakika hurikaza sulu pvanu akene mna mwana adja pvanu, ngotsotamani Nasur Saidi atanga mono na ila atiya mna ngoma mbapvi bari kudja mtamaniya. Ewa, wangalizi watukufu wahe Jabal Télévision, risare kara za kifu le bakiya la mwando, eka mwanama Nasur Saidi na Ali Maulida nganyi tayari, ngebidiyo mkaze le djiwe ikao wana hatru wende na ulitamani e makati yanu. Nasur Saidi kanga utayari, ngebidiyo kaziziye owana le djimbo ikao walitamani harumwa le bakiya la. Tsinivure utsidjo lambe, Rastamani hadjangu wambiyo sindo na mana. Olambe, olambe. Nawe utsinivure tsonledjeza, olambe. Tsidondole wotabu ya reme masiwa. Oza kazi liyo ngari ziwonawo. Eya bwabwa, eya eshewa. Ngewa udiritiye mwananya. Narisane, rike na imani. Mwishiliano na mparano. Basi damu ndzima, dini ndzima. Toba, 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 amani. Oh yes, Lord. Losana risheleye uka pvanu siriwa. Oyandza yadjikunde harumwa tabu. Sontsi piya randze rikundwe eza heri. Randze rikaye ndrodjo waliyondro. Olambe, olambe. Nawe utsinivure tsonledjeza. Olambe, olambe, olambe. Nawe utsinivure tsonledjeza. Olambe. Katsina faida. Bapvuni wenga wana ye jirani. Sikure halala na ndzaya. Udjo wasi yadjo urehemu. Ima udjuwe umbirilie. Yahoko weneza lazimu. Kosa narisheleye huka pvanu siriumbwa. Koyandza yadjikunde harumwa tabu. Sontsi pia randze rikunde zaheri. Randze rikaye ndro waliondo. Olambe, olambe. Nawe utsini kuretso nledjeza. Olambe, olambe, olambe. Nawe utsini kuretso nledjeza. Olambe. Tsidondole wotsabu yareme masiwa. Oza kazi liyo ngari ziwonawo. Heya wawa, heya eshewa. Ngewa udirikiye mwananya. Narisane, rike na imani. Mwishiliano na mparano. Basi damu ndzima, dini ndzima. Toba, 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 amani. Oh yes, oh la, eh. Olambe, olambe. Nawe utsini kuretso nledjeza. Olambe, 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 olambe. Nawe utsini kuretso nledjeza. Olambe, olambe, olambe. Nawe utsini kuretso nledjeza. Olambe, olambe. Wangalizi watukufu wahe Jabal Télévision, riwaswili harumwa le bakia la pvili lahatru laho mpango wa huwana, ikao leo nde riredjeyo harumwa ompango wahatru oliho rinda rindjia harumwa etsumu, leo inu nde rakahulamuha no mpango wahatru na rihadisi no wana. Emakati yanu ngamwono mna mwana wangu tse ula harumwa upande wa Mbwani ikayao adjihudu mndrondrondro akaza wanamiwani wema ikayao mndru ngudjiviwa ho mwangalia. Mwana hatru yewo pora ndo? Famia Ali Ibra. Famia Ali Ibrahim. Omdjini hanyu ndaho? Vuvuni Bambao. Vuvuni ya Bambao. Ye papa ho yofanya hazi hindri? Dosfader. Dosfader. Ye wo nde namba pvo mubisa mbapvi hazi? Kuna udju? Ah, sabu papa ho amba ukana ri wo nde namba pvo mubisa. Zo ndrabo. Wana miwani na undu ya. Mama hangu. Mama? Aha, ye papa ho, ezi katsina mba enda uhulia yapvo? Ye papa ho na mama ho kabla urenge mdzima urenga mbi? Mama hangu. Mama, zabari. Yapvo kaidi haniza. Yapvo kaidi ya huzayi. Ah, ema, mwana hatru rutandza ridjuwe. Inga we shioni? Ah, yezo kosoma shioni ndi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Hakika, ye mwana ngudjuo ndro isho yararosheya, hauka ho shioni, katsuenda yatsabuhe, sha ngu shiyo ndro izo yenda, izo yasomesiwa ho shioni, hauka hasomo ndro izo yasomesiwa, kasoma alhamdu, pvatsina hata mbonyanya. Mwana hatru, inga we likoli? Ah. Yesu marishizo kosoma likoli. À la boucherie. Aujourd'hui, Karim est heureux parce qu'il va à la boucherie avec ses parents. Sa maman est partie très tôt pour ouvrir et nettoyer la boutique. Elle a emporté un panier avec le repas de midi car Ils mangeront sur place. Ah, mwana hatru hakika ngudjuo ndro ishwaro sha ntsudjo subuti nimwambiani hauka hasomo ndro izo yasomesiwao shioni, harudi hadja hasomo ndro izo yasomesiwao ho likoli. Mwana hatru, tsudjwandza nuzise mna suala. Ye pvanu alifu ipva usunda? Upande wa droite. Upande wa droite? Upande wa gauche? Kedja pva uso iyo? Ah, sabu mi tsona malifu pvala itso hima, ketsina pvanu ya pva uso. Ayi pva uso upande wa droite. Kada saya alifu ipva uso mahalani hontsi pia, haini pvanu djo hima, sha pvo ipva uso iyo. Wishiye, mwana hatru tsudjwandza nidjuwe. Inga wana mna hali wadjwandza u msome, wambi. Esa mbarishi. Allah halele wala hadisi. Waka Fatuma sha kufuru na mfaume, na koko na magarde corps. Halafu usiku wa djumwa, Fatuma sha kufuru haile, harenge mfaume hamoleleya madji ya nkudi. Usiku waka unya mvua. Pvahe mfaume hende hapare magarde corps wahe, wamrenge Fatuma sha kufuru na msisi hamweshe isima. Pvahe Fatuma sha kufuru hambia mfaume andjo upande vundraru, hadjuwa ka mfaume ngwendo pare. Hadjitowa mweshe isima sha ka mfaume ngwendo pare. Hende pare, hende hadjirekeza ndro hakantsi. Pvahe mfaume hapviri pvala, hamba kuna kiri na ulola ndjo kiri. Hamlolo haza mna mwenda mbisha koko. Hasha ka mfaume ngwendo Zanzibar. Hende Zanzibar, hadjilekeza ndro hakantsi, mfaume hapviri pvala, hamba kuna kiri na ulola ndjo kiri. Hamlolo haza mna mwenda mbisha koko. Hasha ka mfaume ngwendo Paris. Hende Paris, hende hadjilekeza ndro hakantsi. Pvahe mfaume hapviri pvala, hamba kuna kiri na ulola ndjo kiri. Hamlolo haza mna mwenda mbisha koko. Halafu hadja ni Fatuma sha kufuru hadja zahe, pvahe mfaume hadja zahe. Halafu wawatambere. Halafu pvahe Fatuma sha kufuru hamba kana, kamwana mdru ya roho omisizoni, wandru mlembele kandru pvaho, mbaba hanyu. Halafu pvaho wandru wa komiseri namdjuwe, namdjuwe. Halafu hadja waone mdru ya roho omsiri namlembele djuba. Pvahe wamba nyi wana watriye ze mbere, mfaume hazitri. Pvahe mfaume, pvahe nyi wana wandru, si wana Fatuma sha kufuru. Fatuma sha kufuru, hende hawaonesa yo Fatuma sha kufuru. Hamba Fatuma sha kufuru ndo wana, hamba kana, tsamba ndjo upande vundraru. Zo nde zende vundraru. Fikiri kandjo kaudjani yapvo nizipvuwe. Ewa, mwana hatru, hashindi hamba ihali ndrondrondro ikayao yo udjiviza, ndrondrondro ka udjiviza hali ikayao kadjanyarara hata inamna yakao iwonesa. Mwana hatru, ompango kudjiviwa hunu Jabal Pili mpango wendji. Ye watoto ne taarifa habari. Nde watoto ne taarifa habari. Eka kolo ndo she taarifa habari. Eko to taarifa habari ndo? Madi Mwandji. Ewa, apvo hakika ola mwana, ndo ona e taarifa habari, hauka hadjibu we kotowa e taarifa habari. E ola ufilme ola uhumdjuwa? Kutsumdjuwa? Ah, ola ndi Abdallah Dana, kadasa ya wishiye. E mwana hatru wana mna djimbo wadjwandza uheza? Eza rishi. Mwambie wema, mwambie wema, mwambie wema, mi ngamwandzo tsena. Mwambie uka ngamumwesheleyo, halawe hamu yatsidjo honda. Mwambie uka ngamumwesheleyo, djema na ukinasa. Ewa, e mwana hatru, hashindi, haheze ndro, yakaheze mna djimbo la ndo? DJ Anzi. DJ Anzi, eka DJ Anzi ya upara ndo maheze ngudjo kubali? Ngudjo kubali? Ye ngudjo roha shiono da ndo heze? Ngudjo roha likolo da ndo heze? Sha ngudjo ndo da likolo da ndo heza tsena hau. Apvo ngudjo mwambia DJ Anzi, yadja upare, mndru enda muheza. Hamba ngudjo kubali? Ehe. Mwana hatru, ridjwandza ridjuwe. Eba ni mbandu ko yandza swafi, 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 swafi hindri? Ku. Ku, yapvo pvudjo ipi? Mndru piyadji. Mndru renga hahanga, harenge nyungu hakaza hatre mafura, hapvisie zana, hadja hatriye nku habihanya, hatre ntamatabu hata hadja hatra madji habihanya, wivo hasisi. Ewa, ula mwana hakika yo ushinda hadungu izo namna mdzadze yakopiha, haka hashindi hadjibu e namna nkuhu iko pia. Eka mndru hadja hunu Jabal Télévision, mndru tamani mna djimbo. Iwe udjandza utamani ndo le djimbo la. Mama hangu, papa hangu, Zulfalahi, na tati wangu, Fauzia, na Hashimia, na Pwatie, na Nturia, na Muniati, na Farida, na Abu, na koko wangu Majaki. Tsina wamdiwazao? Nandru pia na wadiwaza. Ewa, e mwana hatru hahisa, hadjibu ndrondrondro e masuala uzisiwa, hatamania ze famiyi zahe, hatamania o wandru yakabidi ya watamania. Basi, ngamkao ho upande wa mwenye hangu, namna mwana tsoyi, ikao hadjiswanye ndrondro swafi ndrondro mwana ya hudumu, udja hunu Jabal Télévision. Mwana hatru djandza djuwe uparwa ndo? Mi parwa Anzwani binti Ahmada Bakar. Ndrongoo rishi haku? Anzwani binti Ahmada Bakar. Anzwa binti Ahmada Bakar, hau? Omdjini hanyu ndaho? Mtsudje la Hambu. Mtsudje la Hambu. Mwana hatru, e papa ufanya hazi ndri? Yofanya hazi ya meso. Yafanya hazi ya meso? Meso? Yapvo, odwenda ushinda mdunga mbapvi ze hazi ya kufanya? Ntsina udjuwa nifanye iheli ya kodufanya. Kuna udjuwa? Sha mbulamba mafa yo uliwa. Yapvo kuna ule mafa papa? Ashe. Ashe, ngodjo le mafa yao? Mwana hatru yenga we likoli? Ngodjo shinda usome kozo kosoma likoli? Soma rishi. Le griot. Qui es-tu ? Je suis Mamadou, le fils de Diobati. D'où viens-tu ? Je viens de mon village. Où vas-tu ? À l'autre village. Quel autre village ? Quelle importance ? Je vais partout là où il y a des hommes. Que fais-tu dans la vie ? Je suis griot, m'entends-tu ? Je suis griot comme l'était mon père. Je suis griot comme l'était le père de mon père. Je suis, le seront mes enfants et les enfants de mes enfants. Ewa, e mwana hatru hashindi hasomo izo yakosoma ho likoli. Mwana hatru djandza nidjuwe. Ewa le député wa Ihambu ndo? Azali. Le député wa Ihambu? Ne raisi wahe daula ndo? Wa Komori. Azali Assoumani. Azali Assoumani. E député wa Ihambu? Kutsumdjuwa député wa Ihambu? Kutsumdjuwa? E mwana hatru, katsudjuwa député wa Ihambu, sha ngudjuwa ukana e raisi wahe daula, Colonel Azali Assoumani. Mwana hatru, ridjandza ridjuwe, e odenda shioni? Isoma rishi zo kosoma shioni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب. ما أغنى عنه ماله وما كسب. سيصلى نارا ذات لهب. وامرأته حمالة الحطب. في جيدها حبل من مسد. Mwana hatru hashindi hasomo ndrondrondro, namna ikao mamaho hadjibiwa swafi namna ya utosha. Mwana hatru, eka mbilwa urenge sukari na nyungu na shingo, udjorenga hindri? Tsidjorenga nyungu. Nyungu? Zabari? Ndawo kana mdru udjo hapvi hamba hindru. E sukari, ngudjodula utsundza udjibiwa. Kuna urenga sukari? Urenga sukari hao. Ehe, mwana hatru, ka mdru hadja hunu mdru heza mna djimbo mwema. Wana mna djimbo wadjandza uheze? Eza rishiya. Udiwazi? Aringuwa eza haku shile mama ho. Eza haku mama ho hadja wishi. Ngolo mama ho tswele nguhuono harumwa itele. Aya ya ya, DJ mi ngamhandzo, niuhezize mna djimbo mwema, ndjeni le venda mi nawe. Tsidoni pviriya hakuu, tsidjo tsonga tsire mwadzitso, angamize nyandzo zahangu, ha mdru yakoza uhasi. Aya ya ya, DJ mi ngamhandzo, niuhezize mna djimbo mwema, ndjeni le venda mi nawe. Ewa, e mwana hatru, hashindi haheze ndrondrondro, e mna djimbo wa aya ya ya. Yakaheze mna djimbo ula? DJ CDD. DJ CDD. Eka pora mrenda muheza ngudjo kubali? Ngudjo kubali hao? Ewa, mwana hatru, ka mdru hadja hunu, mdru tamania ze famiyi zahe, le djimbo lidjo kakazwa pvasa inu. Ele djimbo lidjo kakazwa pvasa inu, djandza utamania ndo? Tamania mama hangu, na papa hangu, na mama hangu Maeliza, na Eliza, na Elwadi, na Enaisa, na Farhana, na Elina, na Sandra, na Sarafina, na Amiri, na Fahari, na Habibu, na koko hangu, na mabuda jilani, na buda jilani, na wandru na wadiaza pia, na Mmadi Mwandjie, na Halima Saidi. Ewa, upande wahatru Halima Saidi na directeur wahatru bwana Mmadi Mwandjie, ripvesheya marahaba, hauka owana kwadja mdiwazani, sha ngwadjuwa ondro. Ewa, la koto journal ndo? Mmadi Mwandjie. Mmadi Mwandjie hau. Hakika ola mwana yo angalie télé, hauka ngudjuo e koto journal, ngudjuo e directeur wahatru, Mmadi Mwandjie. Apvasa inu ngamkauho upande wa mwanamshe hangu, hau hadisi dami na mwana hatru Tsoyi, ikayao hadjirengeza ndro swafi ngudjiso namna tsaila. Mwana hatru, we upara ndo? Je m'appelle Aïcha Maoulida. Je m'appelle Aïcha Maoulida. Comment tu t'appelles? Je m'appelle Aïcha Maoulida. Aïcha Maoulida, pvanu je viens. Ah, she namna nuhuna ngama je viens, hata hunshagaza swafi. Ye udjandi? Ye udjandi? Pas cher pour bon. Ah, sha hunshagaza swafi, namna wadjibali ya shangaza swafi, namna tsaila. E bwana hatru, upara ndo? Je m'appelle Aïcha Maoulida. Ehe, omdjini hanyu nda? Vuvuni ya Bambao. Vuvuni ya Bambao. E papa ufanya hazi? Ya docteur. Ya docteur. Ah, yapvo tsibahatisha. Eka ngami mwade ngu papa ngudja nangali? Tsini hadaye. Eka ngami mwade andjudju hanyu ndje nambiye kana ngami mwade siparo hadisi kana papa hamba ngudja nangaliye. Na weshiye. E mwana hatru, wo ngawo likoli? Esumarishe zo kosumo likoli. Le matin, quand je me lève et je vais ma toilette, je lave mes mains, je brosse les dents, je lave ma figure et mes pieds. Ewa, mwana hatru hashindi hasomo ndro izo yakozisiwa ho likoli. Mwana hatru, enga ushioni? Esumarishe zo kosumo shioni. Ankuku saba, absidi ajihi. Ehe, timiziza. أبسط وجهي، ثم أستاذ، أبشر شعري، ألبس ثيابي، أساعد والدي وأمي، ثم أذهب إلى المدرسة. Ewa, mwana hatru hashindi hasomo ndro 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 izo yakozisiwa ho shioni. E mwana hatru, ngana mna hali udjandza wonese? Somarishe, hambarishe mna hali wa. Pvwaka motro yakaenda yasome wizi. Halafu, entsi yo wende hondze wakahenda wahibe mbe. Halafu, fundi haitsindzi, hanike motro ende yahose opvo mndro madji djuwa, madji ya mndro. Halafu ye motro hamba kana, iba ndjo kaufanya hata nirenge ye nyama ila piya hapvwa mkodo wa tindi. Haremwa mabwe, hashemeza. Halafu fundi harambwa hata nda apve nyama ila piya hata madjuni yahende zahe. Ah, yapvo hakika koli ye mwidzi wa nvu swafi haka hashindi yahundru mikmak harenge nyama pvatsina ka haparisiwa. Mwana hatru harumwa etsumu rakaniyo ila hufu, shindi ufungu mbapvi? Yo ufungu tsumu nga? Tsanu. Harumwa ezi tsumu zo hanga. Harumwa etsumu izi, zo kanga harumwa etsumu. Zo ka tsumu mengo miraru, wishiya. Halafu shindi ufungu tsumu ntsanu hau. Yapvo huwanisa ndro ndro ndro, shinda ufungu tsumu ntsanu wakati rakanuwo ula. E, mwana hatru, djandza ridjuwe, ngauna mna djimbo djandza umuhize mbapvi? Angeza rishi. Ngami furahani pvona huhundra, mwana mwema wa heri, nuru wa dahoni, hutowa hamu, tama ya mawudu, kiye amu, kiye amu, pour toujours. Ewa, hakika, ye mwana hadjo shinda yashekeze Shamsia swafi, abe kaze mna djimbo la do. Shamsia Sagaf. Shamsia Sagaf. Eka upara mnida mwezi wangu djokubali? Ah, hakika kweli andjo nambiye Shamsia kanga mna mwana tsu. Yodjo ushekeza swafi aka mna djimbo, umheze ndo namna eka owandru wadjibiwa. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru tamani mna djimbo. Ele djimbo lidjo ka ukaziwa pvasa inu, djandza utamani ndo. Mama hangu, papa hangu, ne mapapa hangu piya, ne madjomba hangu piya, na koko hangu, na kwangu Majaki, na Abu, na Fauzia, na tati wangu Zulu, na Hashimia, na Yumna, na Yusra, na Rifka, na papa hangu Abu Che. Wandru wandru washinda watamani hao, kusina wamdiwaza tsena hao. Ewa, mwana hatru hadjibu ye masuala ikayao nde yauzisiwa, makati yanu ngamdjo kauha upande wa mumeni mme wahangu, harumwa upande wa dju, hau hadisi, ndasi namna mwana hatru tso ikayao, hadjihudumu ndrongoo swafi namna ikayao, mndru ngudjibiwa. E mwana hatru, woparo ndo? Woparo ndo? Ishima. Ishima. Ishima ndo? Hakuu, Mungu mama utsone Mungu, mama utsone Mungu. Mungu hakuza. Woparo Ishima ndo? Ali Amada Djai. Ali Amada Djai. Undji hanyu nda? Ndo Kuweti. Mama ka umrani hatru, ndo Kuweti. Ye mama ho yoparo ndo? Khadija Hamid. Ndo? Khadija Hamid. Khadija Hamid. Ndo wanu mwana hatru ngau shioni. Yesu marishe zo kosu mushioni. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد. ولم يكن له كفوا أحد. Ewa, ye mwana hasomo ndro, namna ikayao kadjanyarara hata sha ngamdjo yoka, e mna mwana nge mtiti hakuu, ne ngwandzo ya participer harumwa o mpango, yapvo ladhima yake mdziro mdziro mbapvi. E mwana hatru, wodjo pia? O, kamndru ngupia mndru piadje? Eka mbi la upie maele ngodjo piadje? Nambieza. Mndru atsungwe ntsohole, mndru ahose ntsohole, mndru akazo pvo dziho. Ndrongoo hakuu bo mama utsone nguo. Ndukati yamba shingo? Nutia. Nutia shingo hau? Apvo basi namna kopia maele? Ye mwana hakika nge mtiti hakuu, yapvo ladhima yashike mdziro mbapvi, sha ye mwana ngushindo hadjibu ye masuala embapvi ikayao ngodjo djuwa. E pvanu mwana hatru ngau likoli? Ngau klasi hindri? CP2. Ngoshinda usome zo kosumo likoli? Soma rishe zo kosumo likoli, mwanza nangu. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, L, N. Basi. Ewa, ye mwana hashindi hadjidéfendre haukana hasomo ndrongoo izo yakosoma ho likoli. Hamba ngau CP2 hau. Eba, izo kusoma ho likoli tsena? Hau ba. Basi hau. Ehe, e mama hatru, mama mwana hatru, ngau namna hali wadjandza umwambe? Hambarishi. Alhamdulillah. Ukamtsa tsina mwana. Asa mwana hata. Mwana ola. Rongoa hakuu, bongo ni mama hutsole, ngubona na dani wambia rongoa hakuu. Mwana ola. Mwana ola bae. Utsidiwaze bo ngono mamaho, tsole ngono mamaho. Hanambia nuhambia ukana hari, rongoa hakuu, ya huishia ba tsole pvale, nguhuono ushie. Ahe, timizi hale rishi. Ewa, ye mwana hadiwaza, ila hale, hauka tsimambiani ndro, yauka ye mwana nge mtiti hakuu, sha hamba, tsi ndizo Mngu yazirenda, uladhime yadje harumwa ye mabani yahe, yadje participer harumwa o mpango. E mwana hatru, e pvanu, ele gauni wavali ni couleur hindri? Kutsudju? Ah, mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru tamani mna djimbo. Ele djimbo wadjwandza ulitamani, basi wadjwandza utamani ndo? Mama hangu, na papa hangu, na Nadjimu, na Twawilu, na koko hangu, na Tilizamu, na Belamini, na Mwenye, na na Koko Mali, na Nizamu, na Nizari. Kusina mdru tsena? Ewa, e mwana hatru hadjibu ye masuala hemba vyashinda, hauka ye mna mwana nge mtiti haku, yapvo ladhima yake mdziro mbapvi, hauka ye mwana nge mtiti, nge mahamisha shi haku, sha hamba ngudjo ya participer harumwa o mpango, yapvo ladhima ikapvo pvirwa na foti rimusomi. Amkauho upande wa mumoni mshe wahangu, ngamono mna, ewa, swamahani, lini libakia la pvili, lihisa likaza kifu pvanu, ngaridjo da na wendelea harumwa libakia la raru, kabla rendelea harumwa libakia la raru, e mwanama Nasur Said na Ali Maulida, eka nganyi tayari nge ladhimio, mkirikazizie le djimbo la pvasa inu, ikao litamani wanu wana wahatru, wahe le bakia la pvili. Je suis vraiment désolé pour Nirina. J'en profite de dédier cette chanson à Fatouma de Issa Meouli. Allô tout le monde ! Allez, tout le monde, la répétition, la pause. Ele djimbo le tsimtamani mon producteur, Fatih. Djotsonga tsirengwa dzitso, tsitsanganye nyandzo zahangu, ni mndru yakozao hasi. Lawa hara, djimbo linu lahaho, lishiliye ndo ulidjuwe, ngendilo venda mi nawe. Ngamdjo wona na mndru, djo nifanyila hila hawe, nedjuwa zo unifanyao, zidjo nitriya shiyengoni, izo ndizo halali zo nambao, izo naona wanifanyia, zidjo rukaruka utsidjokoza, zidjo lawa tozila mswiba. Lawa hara, djimbo linu lahaho, lishiliye ndo ulidjuwe, ngendilo venda mi nawe. Moment after moment, she stayed in my fucking mind. I feel every time inside my heart, but I'm scared to lose her. Somebody can joke with you. I wish to find my love with somebody else, 'cause I've never been in peace, peace, no DJ, no DJ. Wati, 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 wati. Marahaba mendji. Wangalizi watukufu wa Jabal Télévision, riwaswili harumwa le bakia la mwiso lahatru, laho mpango hatru na rihadisi no wana, le bakia la mwiso ikayao ngamwono lipvaharwa ni wana tsa wanu ikao wadjipanga ndro swafi ngwadjisao namna ikao mndru ngudjiviwa. Pvahanu ngamdjo kauha upande wa mumuni mshe wahangu, hau hadisi ndami na mwana hatru tso ikayao hapvaya ndro ngudjiso swafi, e mwana hatru uporwa ndo? No uporwa Nasla Ismaila. Nasla Ismaila. E mama haho yo uporwa ndo? Yo uporwa Mama Shuhuli. Mama Shuhuli? Mama Shuhuli Iburu. Sha ika porwa Mama Nasla hau? Udjamba mama haho uporwa Mama Shuhuli. Yetsi dia uzai? Ha, yeka porwa Mama Nasla sha Mama Shuhuli, apvo hukubali? Ye papa haho uporwa ndo? Yo uporwa Ismaila. Ismaila, yo ufanya hazi ndri? Yo ufanya hazi ya ulima. Hazi ya ulima hau? Yapvo hakika, ye mwana ngudjuo ndro, e hazi mabahi hakufanya, ye mama haho yo ufanya hazi ndri? Yo uhuza ntsohole na shingo. Yo uhuza na shole na tsohole na shingo hau? Ngudjumwambia nipve mba ntsohole? Utsini hadaye? Wakana na jimdi. Deux. Nge CP2. Wana hatru wadja pvanu wontsi pia bwese wafungiana, wake klasi ndzima, kaone mni ya wana wadja pvanu nge CP2. Eyo si likoli hanyu, udjo someza ko somesa likoli? Isma rishi? Mon école, il s'appelle Ibn Khaldoun. C'est le grand et très joli. Elle aime beaucoup. Il sait pourquoi. C'est parce que il a grande l'arabe, l'anglais et l'islam. Wasoma Ibn Khaldoun? Ah, hakika ye mwana, ngudjo isho yarosheya, waka hatsosifu likoli yo hau hata, katsina mpaka. Omdjini hanyu nda? Serehini ya Bambao. Serehini ya Bambao, sha wosoma Ibn Khaldoun hau. Ehe, e mwana hatru, aruhona we namna wadjipanga iyo huva mna gauni mwema, uta mna nkame mwema, tso ya hulie zindru izo ndo. Mama hangu. Mama. E papa. Pangu ndani hule mna nkame. Ya hulia e mna nkame hau, yapvo waili, papa Nasla, namna hau. Papa Nasla na mama Nasla, wohandza Nasla swafi hauka mama hamulie le gauni, wa papa hamulia ye mna nkame. E Nasla nga ushioni? Esoma rishi zo kosoma shioni. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ewa, ye mwana hasomo ndro izo yakosomesiwa ho shioni, ngaripvesheyao fundi wa Nasla marahaba mendji, hauka alama ya uonesa yauka ye mwana ngudjuo ndro isho ikao harosheya ho likoli. Mwana hatru, tsudjwandza nuseme na suala. Ye député wahe ele bavu la Bambao ndo? Azali Assoumani. E président wahe Komori ndo? Umdiwaza? Tsi président wahe Komori. E président wahe Komori opara Azali Assoumani. Halafu ye président wahe Bambao, Said Ali Kemal. Mwishiya? Nde muhuu wahe parti Shuma, bwana Said Ali Kemal. Ehe, mwana hatru, ngawe namna hali wadjwandza mwone sembavi? Yambarishi. Lale na lindrabo, waka mndru mbaba na mndru mdzadze. Wakapvala hata emdzadze hazaya mna mwana, emdzima yoparwa Faizi, emdzima yoparwa Ramu. Halafu ramwambiya ukana bo Fai, ntso rele mba hondze, ba kapvatsi hata mba iza nkunu dahoni, safi ndja. Sha ke mama hadja kudjomba karidjala tamba pvahanu, ye, ena rendza tu, wende wareme nkuni pvala, wafendja ena rendza tu, wendza wende waparisa madimu kwadjaka udjuwa upvira rumwe ndziya, wako upvira. Ulakika koni ye mwana, yakambi mna hali wunu. Nde mwananyangu. Nde mwananyangu. Wanu paro ndamba pvi Ndzuwani? Bweni wa hayi rufanya jeje. Hasa pvale mana tsono kaurongwa Shindzani mba, tsono kaurongwa Shindzani mbapvi. Bweni wa hayi ri jeje. Ndjema. Watsufanya ntrini? Ula wana, hakika, ngamuna wana ha, mimi tsishangaya haka hanitolea Shindzwani mbapvi, inde mana ka mi tsifikiri hapviri mbapvi Ndzuwani, inde mana kaona muzi. Mwana hatru, ridjwandza ridjonga namna djimbo wadjwandza mweze? Eza rishiya. Mwandzani nambe kangoni. Kuna udjuwa udo heza zila no zina? Mwandzani nambe kangonishiyo, amwambo uniredjeyi, ba mi ntsuona raha, watsina we. Eze nyandzo za mahaba, kweli we uzidjuwa, ba pvanu mi nde manafa, hawe, hamwindji, morohoni, emasihu, ntsulala, opvira ndziyani we nangaliya, ngamtsatsazo, ematsozi, noredjeyi, nofikiri. Hakika, e mwana hatru, haheze ndro swafi mna djimbo, namna ikayao owandru wadjibu. E mna djimbo la muheza ndo? Fakri. Fakri. Fakri Mdadabi. Fakri Mdadabi au Fatihi? Fatihi. Ewa, pvala ndraha hadiwaza Fatihi. E mna djimbo la kumwezizia ndo, na mndru kumwezizia? Kumwezizia ndo? Mama hangu. Mama? Bali wandzo mama hangu swafi zila. Mndru ashinda mwezi mama mna djimbo ula. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, yo tamani mna djimbo. Ele djimbo lidjo kanda basa inu djandza ulitamani endo. Mama hangu, na papa hangu, na tati wangu, na mdjomba hangu, na mamangu Makimu, na kuku wangu kuku Hakimu, na Batuli, na Baraka, na Halima, na Mariama, na Sandia, na Masoveniri, na Soveniri, na Zainaba, na Mabaraka, na Mazihari, na Papa Zihari, na Faiza, na La Voix Passive, na Jeshi, na Papa Marché, na Sheria ndo ndo ndo, sheria utsikane mndru mdiwazi. Basi. pia na wadiwaza, na malulu, na Mimi kusintamani? Na Salima, na Kala, na Marozi, na Masiti. Mwana hatru hashindi hadjibu ndro ye masuala hahisa hatamania owandru yabidi yawatamanie. E makati yanu, ngamdjokao ha upande wa juu ili uhadisi pvamwedja na mwana hatru Tsoyi ikao ngo upande wa juu. Mwana hatru, upara ndo? Upara Radhia. Upara Radhia ndo? Radhia Usufi. Radhia Usufi, mama hupara ndo? Marimar. Marimar, ha? Marimar, unishangaza swafi. Marimar ola ndo pvira harumwa e série? Marimar ndo? Mama hangu. Mama, ndo la ndo fanya harumwa e série halafu hadja hunu hau? He, ye ndo. Marimar mu mdawini, mu Mexico, hau Marimar mu Ikoni? Marimar mu Ikoni. Ah, nge bidi unonese Marimar mama haho. Ha? Marimar mama haho nge bidi unonese Marimar ume Marimar nkumdjua Mexico, halafu amba Marimar mu Ikoni. Mwana hatru, e mama, e papa hufanya hazi ndri? Papa hangu hufanya hazi ho poro. Hufanya hazi ho poro. Ehe, ye mama hufanya hazi ndri? Yo sonya kofia. Yo sonya kofia. Amurume mama haho, mwambe ukana arina djimtinu muri. Ngwandzo mna kofia mwema, halafu katsona mndru wasonye mna kofia uwe, eka tsi ndawe wishi. Udjumwambi? Andjo mwambia. Shila mwambie. E mama mwana hatru nga uli shioni? Ngami shioni. Udjo shila some zo kosoma shioni? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ewa, ye mwana hakika ngudjuwe sho yaroshia hauka hasomo ndro swafi namna ikao kadjanyarara hata mna harufu we. Mwana hatru, enga ulikoli? Ngami likoli. Enga klasi ndri? CP2. CP2. Owana wafungiana. Haini mwana hadja pvanu, ngami CP2. Ezo kosomo likoli ndri? Le jour de la rentrée, octobre est arrivé, c'est le jour de la rentrée. Ndere et Moussa partent l'école sac. Basi yao, ewa, hasomo ndro swafi namna ikayao, mndru hadjibiwa, e namna kausoma haka kadjanyarara hata sha mndru hakaurambua izo yakahandza yasome. Mwana hatru, tsidjwandza nuzise mna suala. Ye madji hayana couleur ndri? Kedjaha yana couleur. Kedjaha yana couleur. Ele gauni la bleu wavaa ilo couleur ndri? Ele gauni la bleu wavaa ilo couleur ndri? Utsudjua? Udiwazao. E wana hadiwaza. Ele gauni wavaa ilo, ilo lo bleu ishia. E mwana hatru, udjibu ndo masuala hauka, hanonesa yaukana mamahe, Marimari, papahe, papa la papa Sergio. Papangu Sergio. Sergio, hau, Marimari na Sergio. E mwana hatru ngana mna halo akandza mwambe? Ngamina. Ayi habarishi. Hale na hale ndrabo. Waka mndru mbaba na mndru mdzadze. Zamna mwana koparwani, halafu mamani ya hadja, halafu mbabani ya de ya baki. Halafu mndru muni ya ende ya pvae mba mndru, halafu ni henda pvaye mndru, harudi tsena hadja, apvo ya hadja, hamba kana mndru ndo utria ondzi, ya narudi tsena haredjei ende ya pvaya, hanikuwa mba hindru amo mshele, halafu hande bo papa, pantso ndalole daoni tsiho, mbaka na katsende tsilolo iho, ngudjo do yengwa, ntsina do yengwa, hara, bahi papa hende lolo iho, halafu daoni ho pvwaka mna mwana koparwa mwana Fatima, halafu papa hende hazini, mwana Fatima hamba kado da shioni, halafu mwana Fatima hamba kana, enda shioni, ba nga mndru monia, halafu hende handjo mvuvuni hatsatsaya, halafu niya hende hadubiso ngamani, hafini, halafu mwana Fatima remmeze mbia lao pvondze, halafu hadja bo masatsi lao wa shioni, hamba ye niya niya katsi pvanu, ye niya niya katsi pvanu, hata papa he hadja, hawusa ye niya niya, mama hangu hamrenge, hamvuriza, hamengama, Halafu, niya nafanya, niya bwa niya. Kondra zatru na kusoma niya, yendra bwa yendra, mama ho kanipvendze niya, hanuholela matsha moro niya, yenifanyeje niya. Ewa. Wende wa mtsimbi wa mto, halafu harenge ndzadze ola, hamtramele djina mvuliza madjadju. Ewa, ye mwana, hamba mna hale mwema ikayao, wadjiviza nono raka haonesa efasiri ya nyiyambi ya ukana nyiyambi keza ya lulu. Mwana hatru, ompango kudjiwana hunu Jabal Télé mpango hindri? Taarifa habari. E taarifa habari, eka kweli, woshile taarifa habari, endo bwe kotwe taarifa habari. Tsimduwaza. Ah, humdiwaze kotwe taarifa habari. Apvo nshangaza swafi. Yo kotwe taarifa habari yo uparwa Madi Mwandji. Habari ishiye. Madi Mwandji. Utsimdiwaze tsena. Ha, utsimdiwaze tsena babo kamdiwaza bo yonesana maka okudwanga le télé. Ehe, mwana hatru kamdja, eka mndru hadja hunu, yo heza mna djimbo mwema, e mna djimbo wakandza, djandza heze, e mna djimbo wa ukana, mndru ngodjo djimbo. Aya, ya, ya, DJ mi ngamuandzo, nihezi ze. Kuna uta udo zina zila, udo zina. Ange mabasi. Aya, ya, ya, DJ mi ngamuandzo, nihezi ze mna djimbo mwema, John Love domi damina wela wara, djimbo linu laho, lishiliye ndro ulidjuwe. John Love dami dami na wedjo uzise wa handa pvi, ngusubuti wambe ukandami, mana pvo ulawa ze lawama, zahe wandru mabaya ndziya. Aya, ya, ya, ye bonjour yaho, ne ife, mradji yatsidjo kumbara. Ewa, e mwana hasomondro, hahizendro, swafi mna djimbo. Halafu mna djimbo uwo, ngamwambia ukana, e mna djimbo uwo, tsitamania mama ho Marimari na papa ho Sergio. Haka wo ndo wandru wafanya mahaba hata yalo tarehi harumwa ye dunia. Apvo mna djimbo uwo tsuka hwezizia mama ho Marimari na papa ho Sergio. Mwana hatru, enga kamndru hadja hunu, yo tamania wandru ele djimbo djoka ukazo, ele djimbo djoka ukazo apvasa inu udjandza utamania ndo. Mama hangu, papa hangu, tatu wangu Tamdjidi, na tatu wangu Hadjira, na Baduru, na Mabaduru, na Safina, na Sara, na Kadafi, na Mariama, na kokwa Mwadjiri, na Mafatima, na kokwa Hairia, na Dadi Kele, na Mama Kele, na fundi wangu Maseda Abdala, na fundi wangu fundi Shabani, na fundi wangu Molikoli, na Nuzu. Sina mdiwazi? Angiamba. Ne mwana ma Ahmedi, ne mwana ma Saidi, ne mwana ma Mansuri, na Ashimedi, ne wandru na waduwaza pia. Wandru wadiwaza. Sabu Nasur Saidi adayi hula kari yo hudjuwa swafi ne humdiwaza nde na Naila. Na Naila, na Nasir Saidi, nawe, na Shamsa Shagafi, na Mimi ndo. Tsundju. Upara Najimdin Umar ndo la koto wa ze reportage. Alafu la zingari ze kamera yo upara Abdallah Adana. Wishiya? Ewa, apvasa inu, ngaridjo kauha upande wa mbwani, ili uhadisi pvamwedja na mna mwana hatru Tsoyi, ikayao ngudjiso swafi mndru ngono mna mwana yadjihudumu ndro, hodja hunu Jabal Télévision. E mwana hatru upara ndo? Hairia Madi. Hairia Madi, Hairia Madi, omdjini hanyu ndahu? Ikoni. Ikoni, mndani ndahu? Ndo mdradju. Udjuwa ula himi pvale omdju? Ule upara ndo? Abdalla. Ah, yapvo kweli hakika, ohanyu ndo mdradju. E mwana hatru nga ushioni? Sumarishe zo kusumu shioni. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. Ewa, mwana hatru hadjibu ndro, haka hasomo ye surwa ya Lailatul Qadr, apvo ko harumwa ye tsumu ila kudjaona Lailatul Qadr mbapvi? Kudjashinda wamwona hata hata? Hata rukuni kudjashinda wamreve mbapvi? Ndjamwona. Ndjamwona hata hau. Ewa, ni mwana hatru harumwa ye tsumu rakana ila ushinda ufungu mbapvi? Ufungu nga? Mbili. Ufungu mbili. Ahu Anisa hufunga mbili. Harumwa tsumu ziha tsumu nga? Ntsanu. Tsumu ntsanu? Huntrero, harumwa tsumu za kamili, tsumu mengo miraru, tsumu ntsanu, izo ndo kufunga. Izo harumwa tsumu, ihana tsumu 30. Ishiye. Ehe, ye mwana hatru nga likoli? Yesu marishiye zo kusomo likoli. Bonjour, monsieur Kamar. Bonjour, Mdere. Comment ça va ? Ça va bien, merci. Je vais à l'école, c'est la rentrée aujourd'hui. Qui est ton maître ? Il s'appelle maîtresse Fatima. Ewa, ye mwana hatru, hakika kweli fundi waho, ngaripveshela marahaba fundi watru, fundi wahe mwana we, hauka hasomo ndro swafi namna ikayao, wamwonao, ngwadjibiwao, namna ikayao, ndiyasomo. E mwana hatru, ngawe namna hale udjwandza umwambe? Ayi hambarishi. Ala halele, wakamtwa mndru mdzadze, hakapvala kapvala taza mna mwana. Mwana ola, yo parwa pahana ndziwa. Pahana ndziwa ola, hakapvala ta, wakanda watru madja ombwani. Halafu ndziwa, hasili hapva hombwani, ndziwa hayeuha. Ndziwa hayeuha. Ehe, nda. Ndo hawani. Ndo hawani. Ya hakika ye mwana hadjibu ndro izo yauzisiwa. Mwana hatru nga namna djimbo adjandza uheze? Izarishi. Aya ya DJ, mi ngamhandzo niheze ze mna djimbo mwema, ndjeni lozo dami nawe tsidjo nipviriya haku, tsidjo tsonga tsire mwadzitso, utsitsanganye nyandzo zahangu, amdru yakoza uwasi, la uza unambe hadisi, ndjo nidjibiza uone. Udjuwa zahangu zo urenda. Udjuwa zahangu zo urenda. Mahaba ekafanisiwa. Mahaba ekafanisiwa. Aya ya ya. Aya ya ya. DJ, mi ngamhandzo niheze ze mna djimbo mwema, nilo venda mi nawe. Yewa, mwana hatru, hadjibu heze ndro swafi mna djimbo. E mna djimbo la kamheza ndo. DJ CDD. DJ CDD, owo mdjini hao ndawo? Moroni. Moroni. Ehe, eka DJ CDD upara mdina mheza ngodjo kubali? Aha. Mwana hatru djandza nuzise mna suala. Ibna siri wa bleu wa pvaye, we ye couleur hindri? Bleu. Bleu. Mwana, adjirattrape, adjibu ndro ambe siri ya pvaya, couleur bleu. Mwana hatru eka mndru hadja hunu, mndru tamani mna djimbo, ele djimbo la pvasa inu, udjandza utamani endo. Mama hangu, papa hangu, zuki wangu, Tijara, na mama hangu, na mdjomba hangu Idari, na beya hangu Simala Habudu, na mdjomba hangu na Isa, na mdjomba hangu do, na mdjomba hangu yalola mama kele wangu Mwanaesha, na Mafurusia, na Faharia, na Furusia, na Dadikele, na Baraka, na ntoto hangu Kayadi, na fundi wangu, na ndo. Sheliya ndro, sheliya ndro swa. Na Sila, na Mustafa, na Abdala. Lola. Na tati wangu Mdrwahati, na tati wangu Jumati, na ntoto hangu Ibura ya Pashia, na koko hangu Maidari, na koko hangu Mamina, na mama hangu Mabatuli, na Kokali, na Batuli, na Aza, na Mahamiri, na Shida, na ndo, na Mamedi, na Hamida, Mahafidhu. Sina mdru za tsena? Na Tati Zuki, na wandru nadiwaza pia. Mwana hatru, haonesa ndo akana ni wandru wadiwaza pia, yapvo katsina ya mdiwaza, we natsu shida ya mvumbua, sha pvo na mdjulie ndo ya ukana apvo kadja mdiwaza, sha ngarudjuwa ndo, wana, ngo watiti haku, lazima wende mwendo, wadiwaze mbapvi. Apvasa inu ngasina mna mwanamme tso ikayao harumwa ompango wa leo unu, weye nde mwanamme ya participer harumwa ompango wa leo, sha wadja wanu wontsi pia, wanu wanawashe, sha hamba mwana utsona uvu, embironya, inde mana ikao hawakili owanaume osiku wa leo inu, yadje harumwa ompango wa leo. Mwana hatru, e upora ndo? Maulida Yusuf. Maulida Yusuf, mdjini hanyu nda? Ikoni Jabal. Mranda? Mradju. Ndo Mradju hao, Mradju leo ngaridjiba swafaka ngwa participer harumwa ompango. E mwana hatru, ngodjo shinda usome izo, ngodjo shinda urambe izo kosmoshoni? Ndjo shinda. Ange sumarishi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. Allahu Akbar. Hakika ye mwana ngusomo ndo swafa ka usoma tajwidi kao haka uitala zuzu swafi namna ya udjibu. Engo ana maha minga? Na maha 12. Maha 12. Ye shizungu iyo maha minga? Utsudjuwa? 12. 12? Mkaba 12, wa, mkaba 12, ushiya. Ewa mwana hatru, hashidi adjida fi, e mwana hatru ngawo likoli? Ngawo klasi ndri? CP2. Ngawo CP2. Ah, wana hatru wadja wanu wontsi pia, ene mndru nge CP2. Hakika yinu promotion ndzima, olo mpango walo. E mwana hatru ngoshinda urasome zo kosmo likoli? Ndjo shinda. Esumarishi. Le jour de la rentrée, octobre est arrivé, c'est le jour de la rentrée. Ndere et Moussa partent cours de l'école, les sacs sur le dos. Ewa, e mwana hatru, hakika ngushindo hadjuwa ndro izo yasomesiwao ho likoli, nizo yasomesiwao ho shioni. E mwana hatru, wenda msirini? Mhm. Wo swali? Ezi swala za usiku zihanga? Udiwaza? Asubuhi. Asubuhi, rakaa mbili. Adhuhuri, rakaa ya nne. Lanswiri, rakaa ntsanu. Lanswiri, rakaa ntsanu. Rakaa nne. Magharibi, rakaa ya nne. Rakaa nne. Rakaa ntsanu. Rakaa ntsanu. Ye mfukare. Wala ya magharibi tsi rakaa mfukare? Ye rakaa nga? Rakaa mbili. Rakaa mbili. Magharibi rakaa ndraru. Magharibi rakaa ya ndraru, ela ensha rakaa ntsanu. Ah, ela ensha rakaa ntsanu. Magharibi rakaa ntsanu. Hadja simama ka rakaa ndraru, are ela ensha rakaa ntsanu. Ela ensha rakaa nne. Asubuhi rakaa mbili, adhuhuri rakaa nne, lanswiri rakaa nne, magharibi rakaa ndraru, la ensha rakaa ntsanu. Ishiya? Ehe. Mwana hatru, ridjwandza ridjuwe. Enga wana mna hale wakandza mwambe? Ngamina. Hale na hale ndrabo. Waka mndru mbaba na mndru mdzadze, wazaa mnyamwana. Mnyamwana ula akapvala hata hadjatwa likoli na shioni. Hadjatwa likoli na shioni, afu mdzadze wahe amrenge miadi, hari mndru kaunda simama ndjariya, afu eni mnyamotro ya, ande hata akaura mpira. Afu pvapviri mnyamotro pvafanya. Bo mwa, sabu mama hambia ngo ukahenda simama ndjariya, pvafanya. Ewa, pvahande angaria mama, bo ma, eka kudja nambe nadhiru wanyeshe, andjene ndo asimama, andjene nde, andjo djitsindza pvanu pvahaini. Pvafanya. Ah, iho kahende iho mkavu, kwafanya ukaedhuru. Harenge soha pvala, alireme pvontsi lirinda livundzihe. Harenge la pvili, alireme pvontsi lirinda livundzihe. Harenge la raru, alireme pvontsi lirinda lihima, bali ne shevali yahe. Ende, ende hata, ende hata, handa parisa mndru koko ula afanyao. E mle mwana wangu ndahu, ngamwendo ula simama ndjari afanyao. Eka nde iho mndru kavuka afanyao kadhuru, areme hata, hayo hasimama ndjari ya. Handa parisa magarde maili yahima pvala. Afu afanyao. Anandzo ndjia iho, pvahe magarde yala, yamba ari kamndru ndjia hunu mndru kavuka afanyao kadhuru. Ende hata handa parisa goba afanyao. Hodi, simama ndjari ya hodi. Baba na mama homo nambia. Jirani zangu zihomo nambia. Antakuwa mwana, taka na soni. Hodi, simama ndjari ya hodi. Baba na mama homo nambia. Jirani zangu zihomo nambia. Antakuwa mwana, taka na soni. Afu apasa le sera la pvala, sera la likantsi pvala la hadisi zata. Mama, afu sera la limnika mbuda afanya ika wende uone mndru ngu utabisho mtso mimi si hayo djao. Ende, ende hata, wapvo hakoli hotere, afu mama hapveshwa ndru mwendo tere, afu habale shevali, habale shevali hata hasi hiyo. Handa parisa mama he, ngwarenge ze koli ngwandao za. Ewa, hale mwana hatru haisomo ndo swafi, namna ikayao owandru wadjibiwa, namna ikao nde yasoma ihale. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru heza mna djimbo, hazini. E mwana hatru, mdjandza heze mna djimbo, tsola ikao wandru ngwadjo djibiwa swafi. Woindola na kahumtadjia, woindola na kahumtadjia, anende sambio minda mindji ya uwaza, anidjibia, yakaumbiwa, wandza wandzi waumbiwa uone raha, rawaradhi wambe yako kazi ngona suraya. Wangu ula washaka. Wangu ula washaka, ndjia matsozi, ndjia matsoni, biwa uone. Sirongozi wanambia. Sirongozi wanambia. Hakika, ye mwana hatru, aheze le djimbo ndro swafi, namna ya udjibiwa. E aheze mna djimbo lalo. Soze. Soze. Aha, hamba ndrabo. Steve. Steve nde yaheza e mna djimbo ola. Mwana hatru, eka mndru hadja hunu, mndru tamani mna djimbo, ele djimbo la kudjuka za basani, djandza ulitamani ndo. Tamani ya mama yangu Mari Mari, na papa yangu Sheri Jion, ne mwanama, na koko hangu, na koko hangu, koko hangu Mma Fatima, na ziku wangu Tamu, na Hajira, na Habashia, na Kurashia, na mwanama Zakia, na Mma Baduru, na Kadafi, na Hadafi, na Sara, na Safina, na Saidi, na Mansuri, na Ali, na Bili, na Gabari, na James Bond. Ye, tsono amba utamani ya papa o Sergio na Mari Mari, ye Angelica umdiwaza? Na Angelica na Kosita. No, Angelica na Kosita. E, apvasa inu, ngasina mna mwana hatru tsoyi mtiti swafi. Kaya o, mwana hatru, ngarimonao, e mwana hatru ransa. E mwana hatru parando. Famia. Famia ndo. Famia Ibrahim. Famia Ibrahim. Omdjini hanyu ndaho? Bweni. Bweni, Bweni ya nda? Nkazi. Bweni ya Nkazi hao. Ah, yapvo eka djarongowa nayi, hauka Bweni, ndele dju, Nkazi, ndele dju, yapvo eka djarongowa nayi. E mwana hatru, ngawe shioni? Soma rishe zo kosoma shioni haku. Soma kubongo no mama ho tsole nguono, habari, soma haku, soma rishe zo kosoma shioni. Soma haku za. Hana rani siza. Mwana, soma kubongo no mama, mama hatsu da ureme mbuda, mama wambarika kudja soma, izo kosoma shioni ngudjo urema mbuda, soma haku za. Enga olikoli? O klasi hindri? CP2. CP2? Enga na maha minga? Mitsanu. Maha mitsanu? Ewa, mwana ngena maha mitsanu, nge CP2. Nge sumarishe zo kosumo likoli bo. Sumarishe za mwandzani wangu. Rongoa kuza, angalia. Mama utsele nguhono harumwa télé, rongoa kuza mwandzani wangu. Rongoa kushili mama, mama ngudjo urema mbude kakudja rongoa, kakudja soma. Mama rongoa kushili mama. Inga na mnadjibu wadjandza hwezi? Eza ishi mnadjibu, eza mnadjibu mwema. Rantsu limeza, tu limeza. Eza mnadjibu mwema za. Eza mnadjibu. Ah, mama ngudjo huwa. Mama ngudjo huwa kakudja heza. Kutsuweza? Kutsina mnadjibu. Eka mbilwa urenge nkuhu, na mfi, na nyama udjirenga hindri? Ewa, e mwana haini ya uzisiwa, ngotsona angalia he nkuhu azisiwa. E mwana nge mtiti haku swafi, apvo mtsishangaye, kakadja shinda yadjibu ye masuala, hauka nge mtiti haku swafi. Abara mbo porodo? Rifuka. Rifuka rindo. Rifuka mfukare. Mfukare. Yeka mbilwa upiha ubu ngodjo pihadje? Wa, ye mwana nge mtiti haku swafi, apvo ngamdjo zidi mswamihi, hauka ye mwana nge mtiti, lazima apvo yadja hunu, yadja ona ze kamera, yaona ezombo zilo hunu, zimshangaza, halafu hadjihundru, handja uhara, katsushinda yabwe hanywa, yarongoa. Hapvanu, nde rendao na ukaza kifu, harumwa le bakiya la mwiso, laho mpango wahatru waho usiku wa leo unu, ikayao o mpango wa leo ukautekeleziwa harumwa ze micro pvamwedja na Najimdin Umur, harumwa ze kamera nde mwanama Abdallah Dana, harumwa ze technique nde mwanama Naswir Said na Ali Maulida, pvatsina na Nurdin Isa harumwa ze kamera. Na mamdonge eshwaba shinu sha le djimbo la pvasa inu, nilitamani ze famiyi zangu zidjihundra iho pvanu Mbwani, hama nde mwanamshe wangu Wilidati, Sufati, mama hangu Fauza Sharif, pvatsina udiwaza Mariama Mhoma, harumwa elikoli ya Le Savoir, hapvanu nde ndana ukaza kifu, o mpango wahatru wa usiku wa leo yinu, ikao ukautekeleziwa harumwa ze micro, pvamwedja na Najimdin Umur, harumwa ze wansharizi ze ndrongoo, nde mwanamshe wahatru, Saida Nzali Naila. Marahaba.